jalan panggung. Pang berag cang sing bani dangkrak dikit wé. Adi sing bani? Tunian menék ke panggung di belakang cang pemekekeh. Eh, awak protes kan? Protes kéngkén? Ya, aduh, anom-anom dini nambah kreatif, nambah duur di panggung, suba permanen bedekak. Maksudnya? Jelema wis gedé. Eh, dia gedé, cang obral dini nah. Pang berag mara, das matakon kén Luh Sekar. Apa takoné ni? Oh, kono rin BKK né tugas di dapur. Kemudian? Ambil cibluk kan mriki. Nyén orangnya cibluk kan, jadén mulut si kenung begini. Nah, ulian makesiab, ulian makesiab. Makesiab, ni dia selesai aja ni. Ah. Ada yang ranaan makesiab apa? Sing kena bengingetin. Maksudnya? Karena potongan lu lain daripada yang lain. Hah? Potongan yang lain, yang lain tepuk nih. Benar. Terus? Yang ngaliang buat ini kok. Jauh mahal saya. Sing maan dini. Sing mana cantik-cantik yang mana di jauh ini dah. Ada yang artis penyanyi yang top terkenal di Jakarta. Iya, kaliannya artis penyanyi yang top terkenal di Jakarta, caranya? Yuni Shara. Kéngkén Yuni Shara? Cantik, jelas kelihatan. Manitnya? Yuni. Yuninya. Saru. Maksudnya? Mara lo pesu nah Wahyu das makecos makena. Adi lo? Biasanya nak ngigelin penari cantik langsing. Terus? Jadi lo pesu bingung. Ada makanya bingung apa? Nah, jeng, ai. Toleh uling bedeng. Uling bedeng. Batis. Benar, bedeng mula batis, tongos sama tidur batis. Tidur batis ada gambar. Maksudnya ada gambar apa? Tidur batis pebaong sagetan tuh. Amat saru jelema. Adi sih demen sang ngerikrik gelek timpal. Nah. Gitu. Eh, sing cang lah bagian, sing cang yang kena bagian, tawangi. Cang repot san ni cang sing bagian. Pokoknya cantik, mami. Hei! Eh. Marah jajak sing Nah, nah, tuh. Stop, stop. Oh, nah. Dah sulung blégo. Eh, tukang kaméra dia melindar cukup depannya nah. Dia, dia, dia ngalecet. Nah, lagi menarik ya. Cepat ya. Aduh. Enggak. Ampun. Jangan sang-sang ngigel di duur nih. Celana kerja. Pang berag cang kesiap-kesiap, dia misi ngekéné, bro. Ngai payung cang runtak ya nih. Tunian menék di belakang alih bantuan. Bas tegeh unak sing misi. Tes kan. Tapi sing masalah, yang penting kan bemaan ngatur ngayah mai. Lorangi cang dini sing maan ngalih saé, menjatene dini liu saé cangé. Masa? Terutama to né mabaju apa cangé to? Baju ijo, ijo muda. Ijo muda. Cantik. Wow. Manis. Matakon deh, Mbok, nah. Apa ketakon? Ijo man kaya ukuran celana. Eh, man matakon kan? Man, wani ya, man. Cang perlu nawang, mapan kéweh cara cang ukuran kéweh ngalih. Hah? Né betawang cai bajang mai kal ngatur ngayah cang lengklung sing macelana jumah. Eh, suari gitu. Apa? Ya, tapi né tunian ada masih nak ngajung dini nih. Ah, ajung? Ah, padahal potong cang beka kéné usak. Ada do, do bapana Wahyu, Pan Wahyu. Dagang bé guling, yo ngisi-ngisi cang pasti ya jatuh cinta ngajak cang. Eh, dah pas kegeeran tadi jelema. Sing cang berpikir cang jejeh masih ngan menenyak-ngenyakin yo. Ada ya? Aman sekan ya teman ke cang nyanan cang guling ngeladas. Cocok. Terpaksa ngulur pelan-pelan. Ya. Sing cang nya, tetapi jani pang suéca, ja pang sesuunan dini sing ada pidan si malu dini becang atur. Oh, dini? Oh, kayang jani biin main atur ngayah kondén masih ada nak nemen nukut jangan dini. Kata cuari kan. Jani pang ledang sesuunan pang dini, jani cang iki ada nunas jodoh. Nah. Aja yang dadi bajang sing munafik ngaba kebajangan, potong aja ada titiang pas munafik ban ngaba aman man ngalih. Ah. Mangkin riki di jang maton majang lanang-lanang sapa sih aja kayang. Nah, oh. Kan ambil di dia. Langsung nih berani yang ngengek. Eh, penonton, gue sampunang ragu-ragu, biasa ngerap muka jelema nih. Eh, promosi. Jadi bawa nih, di angkuk-angkuk mic tuh. Makasih. Dinya yang saget mati mic nih, mic di bawah mai apa nah? Banyak redak muel kurenan ia né. Ampura Gus, sira wastané? Masaut jelema matakon né. Sira wastané? Eh, promosi aku jelema. Aduh, Betara banyak masaut né mau. Sira wasta? Ah. Ah, anak aku. Oh, iya, cocok. Cang dadi rabi kal né. Dadi rabi? Ah. Mbih, ratu. Pang berag cang alih né kéné pang sesuai untuk memperbaiki keturunan. Cocok. Naik, Gung. Yoras. Kemudian? Juang dia. Yang kaya kedung ambil di tiang hidupnya sederhana dan demen hidup mewah. Jelas nunas tulung cang. Sila masih koreksi. Koreksi diri kéngkén. Untuk ganteng itu mawibawa. Nika rabi itu. Nika rabi. Wow, wow, wow. Maksudnya? Rabi cantik. Mana yang ganti? Langsing. Yang ganti gondong nyuang cang kéngkén. Itu kan édan. Édan, eh? Itu kan sama dengan utang gender untuk céng-céng. Maksudnya? Utangan itu kayak nuduk céléng. Jadul. Nah, ajak kedéng, Bu, sing masalah, Bu. Tapi jani cang ida tulung, jani usaha aja, Bos, banyak gondong ajak cang. Yén banyak itu ajak cang, orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewahan. Suami. Jelas nunas tulung, Ré. Ki, oh kan banyak kenyem-kenyem pasti stres, Aduh, stres, banyak. Stres ini. Nggih, Bu. Oh, Bu. Ulang-ulang. Angin ngilangan punya, Bu. Kan sapunika, mangkin niki nak stres-stresan malu kembung, malah jebos simpang manten ka puri itu. Nah, benar. Sareng, sareng rabi. Terus? Pang ten duka rabi, rauh ring jero malah jebos rabi, ranjingan ka kamare. Mencang dija? Niki lebang di kandange. Kaki jauh, kaki jauh. Kalau tuun? Tuun. Aw. Muda nak. Adi jang repot. Ya, ya. Teman-teman repot. Repot. Pusing berpikir. Kéngkén carane? Repot, paling ngal ke beden. Kéngkén. Gelundukan itu. Swastiastu. Mriki jebos. Jelas titiang mriki jebos. Sorry, kan. Sekene undang apa tekane, wau? Nencang medang beteres. Ibu mapisahan. Rai, rai, rai. Pas mengenai nganti ada. Nyén. Pak, Pak, Pak. Né, to, né mecil, nuduk, Pak. Pang berek, aduh. Kéngkén. Duh, Déwa Ratu. Kéngkén. Ané ngangon udang cenik, Bapak, itu. Oh. Kuning tunik ledak kencang. Angkén. Pang berek né dong, kadén cang batu makaput kasa. Jelema perang. Adi, saru kéto kulitné, no. Mana di petang ini, no? Dong, dong, dong. Ini petang seperti ini. Ai, dong cara bodoh. Jangan istilah gitu, nan kadang ada linu nyeliak, coba. Aco, ya. Hah? Titiang ngipi ngajak beli, beli. Rai, rai. Iya, iya. Sangkala. Sangkala, iya. Dong, né gelem-gelem. Motor enak, enak. Marame tangan. Yang gelem-geleman mo. Nak senang, kan? Asam urat kumat. Ida nak kalem. Bayune maca poliman, titiang ngekebar titiang ulung menyungkling. Rejani gizi akan kurang. Ya, harus. Nyenang lah, silih cepok gen, Bu. Jadi gen. Beli. Beli Nyoman Jaya Prana. Tadi masih Jaya Prana. Ya, ni kene, kene, ni cang makeneh dadi Layang Sari. Wayan Sari apa cara talenan gitu? Kéngkén beli. Oh, tahu, tahu. Ada bayu ngajak ia. Ngaji menarik ya lo. Berarti sing ada izin kéné lu. Iya, langsung ngomong ibu nih. Engkén. Da amahan tiang, Bu. Ija ya pelih cang nu mitis né. Sing ya kéto. Sepada nak wani, buakan sing ada wani. Nah, contoh di Jawa jadi kan ngalih mangsa. Beli. Sok kenal ya. Mau kenal beli. Aja naruh beli. Di subanet letak aja bapak. Oh, ganteng, ganteng, bagus. Gedé nang baju, nawang. Nah, wadangi jebos, wadangi jebos. Nah, ini marah ya. Nah, dan ini anak seni lah. Suksma Ratu sesuunan titiang. Minab beli niki jodoh titiang. Tadi mau kerja apa jodoh? Awak, main, main, beli. Ratu Betara nang jebos. Tangkan samrat damuh Ratu Betara nonton. Takut cang yén setengah main nunas nyangetang ujan berjadani budal pipis sing man. Nah, ini dia panitia nih. Panitia jadi bagian manuk pipis. Sudah nunas ijo pang bales ujan. Ada mau usahanya lo nih, waktu main kayak main lo nak suami, Bo. Aja nih, coba beki main, jangan ada penonton, jak satak lain nang aja. Nah, sekarang mau coba. Sekarang mau coba. Nah. Wih, wah. Nah, ben mani angon jodoh ogoh-ogoh. Ah, cocok. Aduh. Alah, Bang Ijo jane, Ratu. Nah, nah, tadi pamekas yo. Ada nih, ada sami déwék icén galang aturang ayah. Ngibur pamekas Ratu, déwéknya sareng sami. Ritatkala ada karya, kerajaan ini kéngkén lo. Liang saja kena jani. Rasa mawah-mawahnya liang bayu ni déwék dong Déwa Ratu. Oleh mara neked ini, ngedon ada sang pidabdab Ratu, Ida Dané sareng sami, trepti, trepti saja lo. Di samping tu, memang kada heran kena jangan. Kenapa heran lo? Ida Dané sareng sami, ulih 7 bulan suba ngaturang ayah. Ulih 7 bulan. 7 bulan. 7 bulan, bih Ratu. Bengong saja cang yang mau dikejaran kaya. Nu tetep semangat. Semangat, ayah, sehat. Di samping tu, i déwék lantasan bajang main ngaturang ayah. Neked ini ningalin lantas pemedek di lanang-lanang Déwa Ratu aki. Oke, pasti kaki. Tuh nyelawang ngenen buka raos dini, lantas kejuluk ajak jodoh amat. Iya, Ratu. Ada ipang saja cara raos. Sadar, nah, nah, nah. Saku sira menawi prapti. Iya, namun itu tadi rasa kejaran karyané. Pasti kesuwake para banyak, para pemedek né melinggih jo, mara prasida rauh ngaturang bakti.